Жыл сайын дәстүрлі түрде өтетін шаңырақ шаттығы отбасылық ансамбльдерінің қалалық сайысына қала мен ауыл мектептерінен барлығы 14 шығармашылық отбасы қатысты. Атаулы сайыста үздіктер қатарынан көрінуде. Үмітін үклеп келген үлгілі де өнегелі отбасылардың бірі Аққол ауылынан арнайы келген Мақажановтар әулеті. Бұл, мен ойлайым, бұл нені шаңырақ шаттығы деп өткізіп отқандары, бұл әр семьяның бірлігін, жаңағы сол семьяның бірлігін үйіған отбасы екенін көрсету сондай мақсатта өткізіп отыр деп ойлаймын. Иә, шынымен де сайыста әрбір жанұя мүшелерінің бір біріне деген қамқорлығы мейірімділігі сахна төрінде айқын байқалды. Көрермендер алдында сайыскерлер түрлі тақырыпта әндерден шашу шашты. Ең бір кереметі қатысушылар еліне жеріне деген патриоттық сезімдерін де паш етіп жатты. Барлығы іс-шараға 220-ға жуық адам тартылды. Олардың барлығы сахна төрінде өнер көрсетіп, қазылар алқасын тәнті етті. Қорытындысында ешбір отбасы тыс қалмады. Олардың әрқайсысы аталымдар бойынша тиісінше дипломдармен, құнды сыйлықтармен марапатталды.